специальных магазинов «Пятерочка плюс». Приходите, нам есть чем удивить. К 9 мая специальный проект телеканала ITV «30 дней до победы». Мы говорим спасибо поколению победителей. Сегодня мы находимся в гимназии номер 16. Здесь своими самыми теплыми словами поделятся те, кто помнит и чтит своих героев. Сізнің ғымыр юлы матур тарих. Көпләр үшін үрнәк боларлы. Рәхмәт дейбі сізге, жын юректен. Сізнің ғымыр бізнің ғырурлық. Ветераннар, ветераннар, сізге хүрмәт, ихтирамнар, сіз бұлғанға матур болып, алсу болып, ататаңар. Соғышта болып арыслан, ватанға жиңу яулаған, тыныш хизмәтте дан алған, хәр ветеран шын қаһарман. Ветераннар, ветераннар, сізге хүрмәт, ихтирамнар, тарих білән бірге атлай, сіз кедірген бүйік шаннар. Жиңу келді еліне сүйіндіріп, балқып атты мотор жиңу таңы. Исен болсын әлі ветераннар, яшасындар әлі тағы-тағы. Көкләрі біз мәңгі ояз болсын, уф деп олмық әлі сұлышына. Күнәрі біз тұныш өтсін бұрып, бір қошанда көрмек сұлышына. Сықланып қарым балма, бейегдің үкінінді, Тексіз көп орден медальлар, балқып яна түшінді. Титтен гіне дәу әнием, мені үзін әдәші, бүгін бабаңның бейрәмі, езлерін көріні өртеке. Сынышып біз ұзабыз, яқты киста ұрамнан. Бұ тұрмышыны біздің үтін алар бит, матурлаған. Вы можете сказать спасибо поколению победителей с помощью телеканала ITV. Каждые выходные с 12 до 2 часов дня мы ждем вас в Парке Победы. А также оставляйте свои заявки по телефону 537-89-89. Сеть универсальных магазинов «Пятерочка плюс». Приходите, нам есть чем удивить.